Ttwaliɣ ussan-agi di les réseaux sociaux, aṭas les pages, la région-nneɣ, Draɛ Lmizan, par-ci, par-là. Peut-être akk à l'échelle nationale daɣen, hein. Ad twaliɣ yekker wawal ɣef izerman aseggas-agi ɣur-wat et tout. Lɣaci ad ttfilmin izerman, umbeɛd ad k-yini balak meqqar d llafɛa ɣur-k, danger aseggas-agi weɛrit balak, ta. Bon, y a pas de problème, lɛibad ur ttissinen ara exactement d acu-ten iɣersiwen-agi, est-ce que anwa i yesɛan ssem, anwa ur yesɛin ara, y a pas de problème. On n'est pas tous censés ad nissin, ulac uɣilif. Meɛna bac akken ad d-truḥeḍ ad txedmeḍ les vidéos, bac akka ad txedmeḍ le buzz, neɣ ay tiliḍ kečč ur tessineḍ ara, ad theddreḍ, ad tessekcameḍ des fausses idées i lɣaci, wagi c'est un problème. Yakk les vidéos-nni walaɣ, soit walaɣ yiwet la photo, c'est une photo d azrem, il existe pas en Algérie, win d l'intelligence artificielle i tt-xedmen. Tiyaḍ-nni yakk i walaɣ, c'est des couleuvres fer à cheval. La couleuvre fer à cheval-agi, c'est un serpent qui n'a pas de venin, yesɛa ara ssem. Ḥaca lfayda ara k-d-yekken sɣur-s, parce que la spécialité-ines d acu i yettett iɣerdayen. Yettett ifrax, yettett, bon, mačči ḥaca annect-agi, bien sûr, mais c'est un, d'ailleurs qqaren-asen les ratiers. Izerman-agi meqqranen i yellan ɣur-neɣ di la Kabylie, ur sɛan ara le danger ɣef bnadem. Tella la couleuvre maillée neɣ la couleuvre de Montpellier. Tesɛa ciṭuḥ n ssem, mais les crochets-ines ar daxel i d-uzeggan, ça fait que qqaren-asen des serpents opisthoglyphes, bac akken ad k-d-yessekcem ssem-ines, ilaq vraiment ma iḥella-d aḍad-ik ar daxel maḍi maḍi, neɣ d acu, ce qui arrive très rarement. Et puis, lɛebd ma ikerrec-it uzrem, ça veut dire que iluɛej-it neɣ iruḥ ar ɣur-s, parce que le premier réflexe n uzrem, ad isuḍ, ad k-id-yaverti neɣ ad yerwel, ma yufa amek ara yerwel, ad yerwel, ḥaca ma tḥerseḍ-t ulac sani ara yerwel. Nesɛa yiwet l'espèce i yesɛan le venin di la Kabylie, meɛna ruḥ keččini bac ad tt-tafeḍ. C'est un serpent qui est très rare, très très discret. D amagad, yettagad, ireggel ma iẓer lɛebd neɣ acu, ur tezmireḍ ara ad t-teṭṭfeḍ. Nekkini walaɣ-t waḥed deux, trois fois di lḥayat-iw kamel. Yernu ttqellibeɣ ɣef lecɣal-agi, donc bac ad k-iniɣ belli ad d-tafeḍ une vipère monticole, tin umi qqaren zik la vipère de Lataste, tettili deg idurar, deg Ukfadu, di Ǧerǧer, ǧiha-agi Iɛekkuren. De temps en temps, teɣliḍ deg-s, mais c'est un serpent de petite taille qui est très discret. Bac akken ad tawḍeḍ ad k-yeqqes, vraiment, ilaq alma tluɛjeḍ neɣ. Donc, lɛibad-agi i yebɣan ad xedmen le buzz, neɣ ẓriɣ ara par ignorance, je connais pas leur motivation. Ttagadeɣ ara walaɣ les pompiers iḍelli ad tt-ṭṭfen une couleuvre fer à, c'est malheureux parce que les pompiers